Шкулсенче те каникул пулнине пӑхмасӑр хӗрӳ ӗҫ пырать. Классене юсамалла, картишсене тирпейлемелле. Шупашкарти 5 пӗлӳ ҫуртӗнче кӑҫал спорт лапамӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе 12 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Шупашкарти 48-мӗш шкулта тата 4-мӗш гимназире баскетбол вӑййине самай килӗштереҫҫӗ. Ҫак площадкӑна эпӗ кашни кун куратӑп. Вӑл ман кабинетран курӑнать. Унта ачасем яланах выляҫҫӗ. Ҫавӑн пек вылянипех те пуль ӗнтӗ площадки кӑштах кивелчӗ. Кӑҫал пӗлӳ ҫурчӗсенчи спорт лапамӗсене ҫӗнетме йышӑннӑ. Мӗнпур ӗҫе пӗр эрнере вӗҫленӗ. Кунта эпир асфальтне сарнӑ тата бетонный крошка тетпӗр эпир, ҫавна ҫиелтен сапса тухнӑ. Паллах, ку баскетбольный площадка ачасене валли вӑл питӗ кирлӗ вырӑн. Пирӗн ачасем валли кӑна мар вӑл. Ҫак пирӗн тавра пурӑнакан жительсем тетпӗр, вӗсем валли те кирлӗ вырӑн. Ачасем уроксем хыҫҫӑн баскетбольный площадкӑна питӗ юратсах ҫӳреҫҫӗ. Нихӑҫан та пӗр кун та ҫак баскетбол площадки пушӑ тӑман. Ҫуллахи ӑшӑ кунсемпе усӑ курса ачасем кунтан кайма та пӗлмеҫҫӗ. Александр Бенда акӑ лапама каникул вӑхӑтӗнчех ҫӗнетнӗшӗн уйрӑмах савӑнать. Халӗ шӑпах выляма пушӑ вӑхӑт нумай. Эпир ҫак площадкӑна уҫнӑшӑн питӗ савӑнатпӑр. Халӗ вӑл ҫӗнӗ. Эпир те ҫӗнӗ вӑйпа хамӑр сывлӑха ҫирӗплететпӗр. Тӗп хулари 10, 40 тата 61-мӗш шкулсенче футбол лапамӗсене тӗпрен юсӗҫ. Паян унта та хӗрӳ ӗҫ пырать. 10-мӗш шкулта ҫӗре тикӗслеҫҫӗ, каярах асфальт сарса хапхасем вырнаҫтармалли ҫеҫ юлӗ. Ӗҫсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен вӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Галина Титарчук, Расиль Мухаметов.